Orv, mbuo aengx zorqv yietv nzunc meih mbuo mienh muoz ziex dauh camv nyei. Ih hnoi yie zorqv camv nyei mv baac zorqv gorn mv buatc bieqc maaih deix naaic nzie bieqc buangv nyei mv bei. Mbuo aengx laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi dorh ziec Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih ziangh hoc, aengx maaih naaiv norm hnoi, yietc norm leiz-baaix hnangv janx nyei waac gorngv nor, yietc tuonh naaic mbuo maaih yietc hnoi duqv hitv njiec mbuo nyei baamh gen nyei gong daaih buoqc zaangc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. O, nyei waac guon zuqc. Orv, guon zuqc nyei waac mingh oc. Mangc gaax. Kuaaiv mv duqv aqv, yie kuaaiv mv duqv, ninh guon zuqc nyei mingh gaax. Daaih yie mangc gaax yie ganh kuaaiv gaax duqv duqv. O, duqv dapv laah. Orv. Aeqv, hnangv nor. Yie kuaaiv duqv daaih ni. Kuaaiv daaih ni waac, yie kuaaiv daaih ni. Kuaaiv daaih ni hieh naaiv mv haiz. Yie bieqc nduov bungx ninh naaiv hlo nyei maah. Haiz nyei. Orv, hnangv naaic. Hnangv naaic mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm mbuo aengx juangc jienv ceng mbuo nyei Ziouv oc, juangc jienv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv yiem mbuo nyei nzung ndaauv sou yiem da'faam wuov diuh wuov. Gorngv taux Ziouv Yesu aac, yie mbungh jienv, yie mbenc jienv hnyouv zuov meih. Mv diuh nzung naaiv ninh gorngv hnangv nor mbuo juangc jienv baaux oc. Nduov wuov, naaiv diuh naaiv maaih nyei, yie naaiv maaih nyei, yie naaiv, yie an jienv naaiv nyei oc. Cuotv dangh yie zuqc zorqv norm ga'naaiv guangc mingh zeiz naaiv ninh mv benx naaiv. Ninh giuv nyei điện thoại ndortv naaiv. Naaiv norm ga'naaiv opv lung naaiv ninh mv nangc horc, ninh hlo deix mingh. Naaiv mbuo buatc nyei fai? Hnangv nor mangc duqv zien nyei fai? Zien nyei nor mbuo baaux oc. Mbuo juangc jienv baaux naaiv diuh nzung yiem da'faam naaiv gorngv taux Ziouv Yesu aac, yie mbungh jienv hnyouv zuov muangx, zuov mangc meih. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. I buo, Ziouv Yesu aac, yie mbungh jienv hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeiz lungh ndiev nyei maanc muonc. Haaix zanc buatc hleix, haaix zanc duqv haiz mbaav ong-mbuiv, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv zeiv nyei ga'naaiv. Nzung nzaangc, yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh gengh maiv korv-fiqv. Ninh nyei ndoh dorn njiec daaih tengx mienh teix zuiz, zoux siou kouv naanc. O, yie kuaaiv zuqc cuotv ndau loh. Zoux siou kouv naanc dingc wuov ziepc nzangc jaax weic yie. Yie dorh ziex Ziouv weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv, dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv daaih nyei hnoi maaih nzaanx mbui haih buangh lungh mingh. Ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix gueic njiec yiem ninh nza'hmien maaih ceng-hlo, aengx ceng ninh gorngv, Yie nyei Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv, dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv, dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo aengx juangc jienv daux gaux oc. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo oc ih ndorm. Nduov, mbuo juangc jienv daux gaux aqv. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo aengx maaih naaiv norm ziangh hoc se weic Ziouv bun yie mbuo daaih maaih ziangh maengc yiem naaiv baamh gen, duqv gapv hnyouv gapv eix yiem naaiv điện thoại fih hnangv nyei ceng meih Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo dor-ziec haic Ziouv. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo zuiz-mienh yietc zungv yie mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen maiv dunh yunh. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, yie mbuo baamh mienh weic maaih zuiz nyei apv eix gunv jienv yie mbuo nyei ziangh maengc. Yie mbuo tov Ziouv Yesu nzaaux nzengc, zorqv nzengc yie mbuo yietc zungv yie mbuo hnoi-hnoi zoux nyei hnamv nyei sic maiv horpc Ziouv wuov deix. Ziouv zorqv nqoi mingh bun yie mbuo ih ndorm maaih cing-nzengc nyei hnyouv, maaih nduov ziepc zuoqv nyei hnyouv, longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv, ceng baaix yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yiem ih ndorm, bun yie mbuo nyei qiex, ceng nyei qiex duqv ndaang nyei taux Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv. Ih ndorm yie mbuo zorqv yie mbuo nyei yietc zungv ziangh hoc, yie mbuo nyei Ziouv nyei waac, ih ndorm yie mbuo oix doqc nyei, tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo. Ih ndorm yiem naaiv yie mbuo yaac juangc jienv ceng Ziouv, juangc jienv muangx Ziouv nyei waac. Yiem naaiv Hipv^lu Sou da'5 zaang mingh taux da'6 zaang mingh, Ziouv aac, yie mbuo oix hoqc taux yie mbuo nyei sienx fim se yiem haaix. Yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor nitv fatv Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv camv haic. Ndorm yie mbuo fungx deix yietc zungv yie mbuo nyei daux gaux waac, yie mbuo nyei ziangh hoc bun Ziouv bun dorh yie mbuo yiem naaiv ceng Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh buangv nzengc yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv bun yie mbuo yiem naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh meih maaih qaqv nyei buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh taux ziangx. Yie mbuo dor-ziec Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx baaux diuh nzung, mbuo aengx baaux diuh nzung yiem wuov nzung nangv, baac yiem naaiv yiem nzung nangv naaiv yie mv maaih nduov kuaai mv buatc nduov nyei maaih dingx fai naaiv kuaai mv duqv. Mbuo kuaai daaih mbuo nyei, mbuo kuaai mbuo nyei nzung daaih caux jienv yie baaux. Se gorngv mbuo nduov mv maaih nzung wuov deix nor mbuo caux jienv muangx oc. Yiem Nzung Nangv Sou 24 wuov diuh wuov oc. Gorngv mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Diuh naaiv mbuo zuoqc nyei hnamv daaih oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv kuaai daaih baaux oc. Mbuo haaix dauh maaih nzung wuov deix aac, gorngv mv maaih nor mbuo muangx oc. Naaiv Nzung Nangv 24 oc. Mbuo haaix dauh maaih deix kuaai daaih caux jienv baaux oc. Nzung Nangv Sou 24 wuov diuh wuov, mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh jiex yietc zungv nyei hungh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Baaux nzung. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Aamen. Mbuo doqc Ging-Sou oc, mbuo doqc deix Ging-Sou nyei waac. Liuz dangh mbuo daaih muangx Ging-Sou, gorngv Ging-Sou nyei waac oc. Daaih mbuo kuaai mbuo nyei Ging-Sou yiem wuov Hipv^lu Sou oc. Mbuo maaih Ging-Sou wuov deix caux jienv yie kuaai daaih doqc oc, yiem wuov Hipv^lu Sou. Yiem Hipv^lu Sou nduov wuov, 5 zaang 11 yiemc mingh taux 6 zaang 12 yiemc, i zaang Ging-Sou oc. Mingh i zaang mv baac yietc zaang naaic maaih mingh deix, maaih yietc zaang maaih deix hnangv. Mbuo guai daaih caux jienv yie doqc liuz, dangh mbuo aengx baaux diuh nzung liuz mbuo daaih gorngv taux ninh nyei eix leiz nyei jauv se hnangv haaix nor oc. Yiem maaih 1780 wuov pin, jiex mingh 1781 wuov pin, i pin oc. Yiem naaiv bung mv pin naaiv liuz aeqv, yiem norm dorngx naaiv ga'ndiev maengx naaiv liuz ninh aengx jiex mingh mv pin naaiv mv bung naaiv liuz aeqv, ninh njiec taux naaiv daaih oc, hnangv nor. Oc, 1780 mingh taux 1781, i pin oc. Daaih yiem mv kuaaiv naaiv hnangv nor mbuo yie kuaai daaih nor ninh daaih yiem naaiv, baac ninh yiem naaiv ga'ndiev maengx naaiv oc. 5 zaang nyei 11 yiemc mingh taux 6 zaang 12 yiemc oc. Ninh cingx ninh nzengc naaiv deix ninh nyei eix leiz gorngv nyei jauv hnangv nor nzengc naaiv mingh oc. Liuz ih hnoi mbuo mv mingh haaix ndau go, mbuo daaih mangc deix yiem naaiv Hipv^lu Sou ganh. Hipv^lu Sou se yietc buonv sou fiev daaih kuinx fai njaaux taux nduov wuov Hipv^lu Mienh se Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo maaih joux waac heuc Hipv^lu Mienh oc. Dongh naaiv joux waac naaiv buonv sou se maaih camv dauh gorx-youz, camv dauh fin-saeng, camv dauh nduov wuov njaaux nyei mienh. Ninh mbuo gorngv taux naaiv buonv sou se benx Baulo fiev daaih. Ninh mbuo mv dingc ndongc haaix mv baac ninh mbuo muangx ninh nyei waac-nyouz fai ninh nyei eix leiz njaaux nyei jauv, eix leiz mingh nyei jauv. Aeqv, ninh mbuo haiz gorngv haiz hnangv jangx dongh wuov dauh Baulo fiev daaih nor oc. Fiev daaih kuinx Hipv^lu Mienh se, naaic fingx mienh se benx I^saa^laa^en Mienh hnangv oc. I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh naaic, jauv mienh naaic, deix mienh naaic ninh mbuo maaih joux waac heuc Hipv^lu oc. Liuz aengx maaih heuc Yiutai Mienh. Zien-zien ninh mbuo nyei naaiv se Yiutai Mienh. Liuz mv baac I^saa^laa^en wuov norm mbuox se ei Yaakopv nyei mbuox heuc daaih. Yaakopv duqv 12 dauh dorn, maaih ninh mbuo ninh cuotv benx 12 fingx. Liuz ninh mbuo heuc norm mbuox se I^saa^laa^en oc. Liuz aengx maaih Hipv^lu naaiv joux waac nor, daaih yiem loz-hnoi ninh mbuo daaih maaih joux waac gorngv heuc Hipv^lu naaiv, bieqc taux I^yipv Deic-Bung wuov oc, ninh mbuo heuc mv norm mbuox naaiv ninh mbuo heuc taux Hipv^lu Mienh. Mv jauv mienh naaiv mbuo buatc taux yiem Mose mbuo nyei ziangh hoc naaic, Mose fiev nyei naaic deix nduov wuov Faalo Hungh ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix hoic dorh deix Hipv^lu Mienh tengx ninh mbuo yungz gu'nguaaz, liuz m'jangc dorn ninh mbuo dorh mingh zoux nouh. Norm ziangh hoc naaic haiz deix Ging-Sou gorngv taux heuc Hipv^lu Mienh oc. Hipv^lu Mienh se dongh naaiv. Naaiv buonv sou se fiev daaih kuinx naaic deix mienh oc, naaic teix ninh mbuo ganh nyei fingx nyei jauv, ninh mbuo nyei mienh oc. Naaiv ninh maaih gorngv taux ninh mbuo nyei zaangc nyei jauv ziex nyungc nyei yiem naaiv buonv sou. Ninh mbuo doqc jiex mingh wuov maengx 19 zaang mingh 10 zaang nyei dorngx naaic, ninh gorngv taux Yesu se benx haaix dauh, ninh mbuo zaangc nyei longc nziaamv nyei haaix nyungc ga'naaiv fiqv zuiz zoux nyungc zeiv zoux beiv taux naaic, mbuo buatc taux mv dauh mienh naaiv ninh fiev mv buonv sou naaiv ninh gorngv taux se mbuox taux deix mienh naaic ninh mbuo heuc ninh mbuo mv dungx zaangc fai mv dungx zoux naaic deix jauv fai naaic oc. Naaiv mbuo juangc jienv doqc oc, doqc liuz dangh mbuo daaih gorngv oc. Mbuo daaih doqc naaiv 11 yiemc mingh, ninh gorngv, Yie mbuo corc maaih waac camv nyei gorngv zoux sai mienh nyei jauv, mv baac aqc duqv gorngv mengh, weic zuqc meih mbuo nyei m'normh maiv zaangh waac. 12, Taux ih zanc meih mbuo zungv horpc zuqc zoux fin-saeng, mv baac meih mbuo corc qiemx zuqc mienh aengx njaaux da'yietv kang Tin-Hungh nyei doz. Meih mbuo corc qiemx zuqc hopv nyorx nyei, maiv haih nyanc hnaangx. Haaix dauh oix zuqc hopv nyorx, wuov dauh corc zoux gu'nguaaz, maiv mengh baeqc zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaiv, hnaangx se weic domh mienh nyanc, dongh horpc zuqc hoqc liuz, dongh hoqc linc liuz, ziouc hiuv duqv haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc se waaic nyei wuov deix mienh. Da'6 zaang nyei da'1 yiemc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc jiex da'yietv kang Giduc nyei doz-leiz, aengx hungx jienv wuov ndaangc mingh taux ei sienx nyei jauv benx domh mienh, maiv dungx aengx paan-pei liepc nzunc gorn-ndoqv, dongh oix zuqc goiv hnyouv guangc maiv lamh longc nyei sic sienx Tin-Hungh. Da'nyeic, maiv dungx paan-pei njaaux jiex wuom nyei leiz caux longc buoz maan mienh nyei leiz caux mienh daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv caux zuqc Tin-Hungh siemv dingc zuiz weic yietc liuz wuov nyungc jauv. Da'faam, se gorngv Tin-Hungh bun nor, mbuo za'gengh hnangv naaiv nor zoux aqv. Da'feix, zinh ndaangc sienx liuz Yesu aengx cuotv mingh wuov deix mienh, hnangv haaix nor haih dorh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx? Ninh mbuo zipv jiex Tin-Hungh nyei njang yaac seix jiex yiem tin-dorngh daaih nyei zingh nyeic nyei mueix, yaac duqv buonc Singx Lingh. Da'hmz, yaac duqv seix jiex ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac maaih mueix doqc longx nyei, yaac duqv seix jiex nqa'haav wuov gitv lungh ndiev nyei qaqv. Da'luoqc, se gorngv seix liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu maiv sienx, za'gengh maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx, weic zuqc ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei Dorn aengx ding jienv ziepc nzaangc jaax, bun ninh dorng zuangx zuqc nyaiv. Da'cietv, haih nzong ndeic zanc-zanc duqv yungc wuom longx, gaeng-zuangx ziouc cuotv longx nyei weic tengx zoux ndeic nyei mienh. Wuov nzong ndeic duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Da'betv, mv baac haaix nzong ndeic kungx cuotv miev, cuotv njimv, cuotv miev, se maiv lamh longc. Aav lamh deix zuqc zioux aqv. Nqa'haav ziouc zuqc douz buov qui nzengc. Hnangv naaic, hnamv haic nyei gorx-youz aah! Maiv gunv yie mbuo hnangv naaiv nor gorngv, yie mbuo sienx dingc weic meih mbuo duqv njoux nyei, duqv njoux. Meih mbuo oix zuqc, oix duqv gauh longx nyei sic. Da'ziepc, Tin-Hungh se baengh fim nyei. Ninh maiv haih la'kuqv meih mbuo zoux nyei gong, yaac maiv la'kuqv meih mbuo, bun meih mbuo, bun cing meih mbuo hnamv ninh, dongh meih mbuo tengx ninh nyei mienh, yaac zanc-zanc tengx jienv mingh. 11, yie mbuo oix meih mbuo mouz laanh mienh, mouz laanh fih hnangv nyei jorm hnyouv taux setv mueiz weic bun meih mbuo za'gengh duqv dongh meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei. 12, yie mbuo maiv oix meih mbuo lueic, mv baac oix meih mbuo zuonc dongh maaih sienx fim yaac longc noic zuov wuov deix nyei nyungc zeiv ziouc duqv siouc Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aqv. Mbuo doqc liuz, aav dangh mbuo daaih aengx juangc jienv gorngv deix ninh nyei eix leiz. Nor nzunc hnoi mbuo aengx baaux diuh nzung oc. Mbuo baaux diuh nzung yiem wuov Nzung Nangv, Nzung Nangv 54 wuov diuh wuov oc. Nzung Nangv 54 oc. Gorngv zuangx gorx-youz dingc hnyouv. Ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux mbuo dingc hnyouv oc. Mbuo dingc hnyouv lamz bieqc Yesu nyei guoqv. Ih ndorm mbuo gorngv taux nyei hoc-dauh gorngv taux mbuo dingc hnyouv lamz bieqc Yesu nyei guoqv. Mbuo nyei hoc-dauh hnangv nor. Mbuo baaux mv diuh nzung gorngv taux mbuo nyei, mbuo gorngv taux zuangx gorx-youz dingc hnyouv lomh nzoih mingh tin-dorngh oc. Yiem naaiv Nzung Nangv yie mv maaih ziux bun naaiv ndo wuov computer fai naaiv ndo wuov maaih dingx bun mbuo mangc. Tov zuiz yie deix yie mingh mangc gaax oc. Yie joux ninh mbuo tengx ninh mbuo haih mangc nyei wuov deix, tengx mangc gaax naaic ninh hnangv nor deix guon zuqc mingh oc. Aengx mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux mv diuh nzung gorngv taux zuangx gorx-youz dingc hnyouv yiem 54 Nzung Nangv oc. 54 Nzung Nangv oc. Zeiz nyei, zeiz nyei, zeiz nyei. Haaix dauh haih guon, haaix dauh nyei mv haih guon fai? Yie mangc gaax. Orv, ndo wuov, naaiv guon nzengc niaa. Mv dauh nziex baac cuotv nyei orv. Orv, hnangv nor oc, mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux mv diuh nzung liuz mbuo muangx Ging-Sou nyei waac gorngv taux njaaux taux mbuo haaix nyungc jauv oc. Mbuo dorh daaih longc deix yiem mbuo nyei maengc gaax hnangv nor oc. Liuz mv deix Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo naaiv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Naaiv ninh gorngv zuangx gorx-youz dingc hnyouv. Yie gorngv diqv dien bun mbuo muangx liuz dangh mbuo hiuv duqv ninh nyei pou mingh oc. Ninh gorngv, zuangx gorx-youz dingc hnyouv, lomh nzoih mingh tin-dorngh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. I, buo. Zuangx gorx-youz dingc hnyouv, lomh nzoih mingh tin-dorngh. Lomh nzoih mingh tin-dorngh, lomh nzoih mingh tin-dorngh. Zuangx gorx-youz dingc hnyouv, lomh nzoih mingh tin-dorngh, yiem tin-dorngh njien-youh. Mbuo lomh nzoih gan mingh, mingh Zaangc Diex nyei biauv, Mingh Zaangc Diex nyei biauv, mingh Zaangc Diex nyei biauv. Mbuo lomh nzoih gan mingh, mingh Zaangc Diex nyei biauv, yiem wuov maiv njien-youh. Yesu yienc jienv jauv, mingh Zaangc Diex nyei biauv, mingh Zaangc Diex nyei biauv, mingh Zaangc Diex nyei biauv. Yesu yienc jienv jauv, mingh Zaangc Diex nyei biauv, yiem wuov maiv njien-youh. Jauv za'gengh maiv gox, mingh Zaangc Diex nyei biauv, mingh Zaangc Diex nyei biauv, mingh Zaangc Diex nyei biauv. Jauv za'gengh maiv gox, mingh Zaangc Diex nyei biauv, yiem wuov maiv njien-youh. Mbuo baaux nzung ciangv hleix, yiem Zaangc Diex nyei biauv, yiem Zaangc Diex nyei biauv, yiem Zaangc Diex nyei biauv. Mbuo baaux nzung ciangv hleix, yiem Zaangc Diex nyei biauv, yiem njien-youh orn-lorqc haic. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv baaux diuh nzung gorngv taux mbuo mingh Zaangc Diex nyei biauv. Liuz ih ndorm mbuo oix muangx taux Ging-Sou nyei waac gorngv taux mbuo dingc hnyouv. Mbuo dingc hnyouv, ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo dingc hnyouv bieqc Yesu nyei guoqv oc, bieqc Yesu nyei guoqv, bieqc tin-dorngh nyei guoqv fai bieqc Yesu nyei guoqv oc. Ging-Sou da'yiem naaiv jang mbuo doqc naaiv hnangv liuz yie gorngv deix mbuox mbuo oc, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux, tov Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc oc, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ceng Zaangc Diex, yie mbuo aengx duqv yiem naaiv gapv jienv hnyouv buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh, baaux nzung ceng Ziouv jiex daaih. Yie mbuo aengx doqc liuz Ziouv nyei waac, baac ih zanc yie mbuo oix dorh deix daaih zorc yie mbuo nyei maengc, dorh deix daaih dorh yie mbuo hnangv nor yangh horpc Ziouv nyei jauv, hnangv nor bieqc Ziouv nyei guoqv, hnangv nor deix dingc hnyouv mingh Ziouv nyei guoqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv ih ndorm yie mbuo zorqv mv deix Ging-Sou nyei waac daaih bun Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Yesu, meih nyei Singx Lingh dorh njaaux yie mbuo, meih benx fin-saeng njaaux yie mbuo yietc zungv ih lengc jeiv nyei Ziouv nyei bou. Tov Ziouv tengx yie dorh jienv yie gorngv naaiv deix Ziouv nyei waac, bun yie maiv pien yaac maiv aaux Ziouv nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh norm ziangh hoc zoux gong yiem yie maengc, yaac zoux gong yiem mv deix mienh muoz-doic nyei hnyouv gu'nyuoz, dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou, dorh yie mbuo haih hoqc naaiv douc Ging-Sou liuz haih duqv daaih daaih longc tengx yie mbuo nyei sienx fim, souv wuonv, liepc dingc hnyouv hungx jienv Ziouv nyei jauv mingh, maiv yangh pien Ziouv nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv. Yie mbuo zorqv mv douc Ging-Sou nyei waac bun Ziouv dorh yie mbuo norm ziangh hoc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih muangx gaax oc. Ih ndorm mbuo gorngv nyei se, yie zorqv da'mbaih jienv yietc kang yietc kang nyei gorngv taux hnangv yietc gau nor mbuo gorngv da'yietv kang, da'nyeic kang, da'faam kang, mv baac ih ndorm mbuo mangc jienv mingh. Weic zuqc ninh gorngv maaih camv dorngx nyei. Liuz yie gorngv naaic yie hnangv nor gorngv naaic ninh mv nzengc ninh nyei jauv-louc, mv baac maaih deix naaic camv buonc mienh dorh naaiv Ging-Sou yietc kang fai i kang, buo kang fai biei kang nyei dorngx daaih ninh mbuo gorngv daaih an jienv nor, ninh mbuo gorngv mingh jangv. Liuz mv baac ih ndorm mbuo daaih mangc se mbuo oix gorngv taux nyei se mbuo nduov wuov hnangv nor dingc hnyouv. Hnangv nor dingc hnyouv se weic mbuo nyei sienx fim. Dingc hnyouv yiem mbuo nyei sienx fim. Mbuo mangc jienv naaiv norm hoc-dauh gorngv nor se mbuo buatc naaiv Ging-Sou ninh gorngv ninh se gorngv taux yiem 13 wuov yiemc wuov ninh gorngv taux haaix dauh oix zuqc hopv nyorx wuov dauh se nduov wuov aengx zoux gu'nguaaz hnangv. Liuz mv nzunc hnoi naaiv mbuo, naaiv mbuo nyei, mbuo sienx Yesu daaih naaiv mbuo jiez gorn naaic mbuo hnangv gu'nguaaz nor faix nyei. Liuz mbuo manc-manc manc-manc hoqc, manc-manc hoqc jienv faaux, manc-manc hlo jienv faaux, manc-manc zoux horpc jienv mingh. Liuz maiv zeiz mbuo yietc dangh hnangv, mbuo zoux yietc siangx nor mbuo ziouc zoux horpc. Mbuo mangc fu'jueiv oc, mbuo mangc fu'jueiv zuonc. Mbuo gorngv dingc hnyouv mingh Yesu nyei guoqv. Ih ndorm mbuo gorngv taux dingc hnyouv naaiv, mbuo oix zuqc dingc hnyouv, mbuo oix zuqc gengh souv wuonv oc. Souv wuonv, souv wuonv naaic se eix leiz se gorngv mbuo dingc nyei, mbuo mv hnamv taux ganh bung jauv oc. Mv hnamv taux ganh bung jauv, mbuo mv hnamv taux gorngv mbuo aengx mingh haaix, Mbuo buatc naaiv nyungc, buatc mienh zoux nyungc, zoux nyungc hnangv beiv taux mbuo sienx gorqv-mienv. Mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo sienx gorqv-mienv, mbuo zaangc gorqv-mienv nor, mbuo mingh wuov nyungc, mbuo buatc mienh mbouv guaax, buatc mienh mangc guaax, buatc mienh nduov wuov mangc maengc, liuz mbuo sienx liuz Yesu naaic, mbuo haiz mbuo nyei maengc naaiv maaih camv nyungc nyei. Hnangv deix Ging-Sou gorngv naaiv oc, naaiv Hipv^lu Sou, ninh mbuo njaaux taux Hipv^lu nyei mienh. Mv buonv sou tov zuiz oc. Nduov wuov jaang naaiv, jaang mv nangc benx. Ninh mbuo mingh naaic deix nduov wuov Hipv^lu Mienh naaiv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei, dongh fiev mv buonv Ging-Sou wuov dauh mienh. Baulo, ninh mbuo gorngv Baulo fiev naaiv oc. Naaiv, ninh mbuo naaic ninh hiuv duqv naaiv deix Hipv^lu Mienh naaiv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei, mv baac ninh mbuo ei dongh wuov zinh ndaangc ninh mbuo nyei zaangc nyei leiz. Ei zinh ndaangc ninh mbuo zaangc nyei leiz, ninh mbuo zaangc nyei leiz se maaih camv nyungc nyei, oix zuqc fiqv zuiz, oix zuqc dorh naaiv nyungc dorh wuov nyungc daaih fiqv zuiz, maaih jienv yietv nyeic oc. Maaih nduov wuov hnangv gorngv beiv taux zuiz, zoux dorngc zuiz fai caax bouc zoux nyei, ninh mbuo yaac longc haaix nyungc ga'naaiv. Liuz aeqv, longc norqc nqo fai longc nduov wuov ba'gi yungh fai haaix nyungc ga'naaiv, longc ngongh gouv fai nyei nziaamv fai daix daaih nyei nziaamv fiqv ninh mbuo nyei zuiz. Liuz Baulo duqv njaaux taux ninh mbuo gorngv maaih camv nyungc jauv nyei yiem naaiv Ging-Sou njaaux taux mv deix Hipv^lu Mienh naaiv oc. Mbuo buatc taux da'yietv kang naaiv ninh gorngv taux ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei. Ninh gorngv taux meih mbuo horpc zuqc hiuv duqv, meih mbuo naaic horpc zuqc benx fin-saeng aqv, benx fin-saeng aqv, mv baac mbuo corc aengx zuqc mienh njaaux meih mbuo taux Yesu Giduc nyei da'yietv kang doz se eix leiz se da'yietv kang mbuo corc aengx, mbuo nyei tei naaiv ninh hnangv mbuo gorngv mbuo faaux tei wuov, mbuo yietc kang yietc kang nyei, mv baac mbuo naaic lamh taux guaix tei dueiv nyei oc. Mbuo lamh taux guaix tei dueiv, mbuo zungv faaux guaix pangh nyei aqv. Liuz mv ih nzunc hnoi naaiv mbuo aengx heuc mienh njaaux mbuo lamh da'yietv kang ga'ndiev tei gorn wuov kang wuov, hnangv naaic nor naaic mv puix aqv nyei aqv. Nduov mv dauh nduov fiev mv buonv Ging-Sou nyei mienh gorngv taux mv deix Hipv^lu Mienh naaiv se hnangv nor, Yiutai Mienh fai naaiv ninh mbuo hnangv nor oc. Heuc ninh mbuo, meih mbuo naaic benx fin-saeng aqv, mv baac meih mbuo aengx zuqc mienh njaaux meih mbuo benx da'yietv kang oc. Mv zeiz hnangv naaic aqv. Meih mbuo horpc zuqc benx fin-saeng mi'aqv. Liuz aeqv, naaiv ninh mbuo, ninh gorngv jienv mingh, naaiv ninh mbuo se gorngv taux mv deix mienh hnangv, gorngv taux ninh mbuo hnangv, mv baac mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei ziangh hoc naaiv, ih zanc meih mbuo mienh muoz, maaih deix mbuo sienx daaih lauh deix, maaih deix mbuo sienx daaih coqv hoqc sienx daaih mv gaengh lauh. Mv baac mbuo nyei ziangh hoc nor, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo benx fu'jueiv. Nor mbuo buatc da'yietv kang tei se hnangv fu'jueiv jiex jaang cuotv seix daaih. Liuz ninh hoqc nqu oc, mbuo mienh nyei waac gorngv nqu wuov oc. Ninh hoqc nqu, ninh mv haih gorngv waac. Ninh hoqc nqu, ninh buatc maa, buatc die, ninh a'hneiv nor, ninh mv haih gorngv nyungc, ninh kungx, ninh jatv jienv ninh nqu, nqu jatv wuov, hoqc jatv hoqc nqu oc. Liuz aeqv, da'nyeic kang liuz mbuo cingx daaih, mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo buatc ninh cingx daaih hoqc hnangv nor, hoqc zueiz. Mbuo hoqc, mbuo njaaux ninh hoqc zueiz. Zueiz duqv jienv daaih, wuov nzunc hnoi ninh aengx jiez gorn aengx hoqc nyorng, hoqc nyorng, nyorng liuz jiez gorn ninh cingx daaih aengx hoqc souv, hoqc souv liuz ninh jiez gorn aengx cingx daaih hoqc lamz mingh, lamz mingh hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaiv, mbuo sienx Yesu nyei maengc, mbuo dorh fu'jueiv daaih mangc nor, mbuo za'gengh buatc hnangv nor. Maiv zeiz hnangv mbuo nyei maengc hnangv fu'jueiv mv baac mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh gu'nyuoz, mbuo nyei lingh wuonh naaiv ninh hnangv fu'jueiv nor, maanc-maanc maanc-maanc yietc kang yietc kang nyei faaux, yietc kang nyei mingh oc. Liuz mbuo mv dungx namx hnyouv. Maaih ziex nyungc jauv naaic, maaih ziex nyungc yie ih ndorm yie oix gorngv naaiv taux se dingc hnyouv bieqc Yesu oc. Liuz dingc hnyouv yangh Yesu nyei jauv nor, mbuo mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc nduov wuov hnangv haaix nor mingh. Liuz mbuo buatc taux mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh hnangv fu'jueiv nor, hnangv nor nor mbuo aqc duqv nyei oc. Maaih ziex nyungc fu'jueiv naaic ninh jiez gorn nyorng nyei ziangh hoc nor, ninh maaih deix ninh mbapv nyei mbapv la'haic ninh haih mingh duqv deix. Mv baac zueiz, yie gorngv taux zueiz wuov nyungc, wuov kang caux yangh jauv wuov kang nor aqc jiex. Mbuo nyei sienx fim naaiv daaih hnangv nor. Zueiz wuov kang naaic, mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo ninh mv haih zueiz naaic, mbuo huon guaih zorqv ninh zueiz jienv ndau dangh ninh mbongx njangx zeiz hnangv. Mbongx njangx ndau nyiemv oc, mborqv zuqc mun nyiemv. Mbuo nyei sienx fim da'yietv kang, zueiz wuov kang aqc jiex oc. Mv kang naaiv aqc jiex. Mbuo hoqc, mbuo coqv hoqc sienx daaih, mbuo coqv hoqc hoqc Ging-Sou nyei waac, coqv hoqc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nzung mv haih baaux Ging-Sou nyei waac, mv hiuv, mienh doqc mbuo yaac muangx mv bieqc hnyouv. Hnangv fu'jueiv hoqc zueiz, zueiz mv gaengh jienv nor. Zuov nzunc hnoi mbuo maanc-maanc mbuo hoqc zueiz duqv jienv daaih liuz, ninh jienv aqv oc. Jienv daaih hnangv naaiv Baulo duqv gorngv nor, haaix dauh oix zuqc hopv nyorx wuov dauh corc zoux gu'nguaaz yiem 13 wuov yiemc wuov. Yiem wuov da'hmz zaang 13 yiemc wuov, meih corc aengx hopv nyorx. Naaiv se zoux hnangv fu'jueiv wuov nyei jauv hnangv oc, benx fu'jueiv hnangv, mv gaengh hlo. Mv baac mbuo mv dungx faix hnyouv oc. Naaiv ninh gorngv taux, Baulo gorngv deix mienh naaiv ninh se gorngv taux ninh mbuo naaic haaix nyungc hiuv mi'aqv. Mv baac ih hnoi mbuo hoqc naaiv mbuo gorngv taux mbuo mv gaengh hiuv nyei mienh. Mbuo mv gaengh hiuv nyei mienh, mbuo maanc-maanc hlo nyei mienh, mbuo maanc-maanc hlo, maanc-maanc hlo jienv mingh nyei mienh. Hnangv ziex nyungc naaiv mbuo maaih deix naaic, mbuo hoqc mingh hoqc daaih mbuo haiz mv hiuv nor, naaiv yie za'gengh haiz mv hiuv naaiv, yie ziouc zuqc benx fu'jueiv daaih zueiz jienv, yie mv nyorng, yie mv yangh jauv aqv. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo zuotc fu'jueiv. Fu'jueiv naaic ninh nyorng, nyorng ninh aengx nduov zueiz, zueiz liuz ninh nyorng, nyorng ninh aengx haih souv, souv ninh haih yangh jauv hnangv nor mingh oc. Hnangv nor mingh yangh jauv liuz ninh hlo, maanc-maanc hlo, hlo benx domh mienh hnangv nor. Ih hnoi mbuo daaih mangc taux naaiv se hnangv nor oc. Liuz aeqv, Baulo duqv gorngv taux yiem naaiv Hipv^lu Sou 14 wuov yiemc wuov, da'hmz zaang 14 yiemc naaiv ninh gorngv, hnaangx se weic domh mienh nyanc. Gorngv mbuo haih nyanc hnaangx nor, mbuo hlo deix aqv oc. Wuov nzunc hnoi mbuo haih yangh jauv daaih nor, haih gorngv waac nor, mbuo haih nyanc hnaangx aqv. Liuz mbuo wuov nzunc hnoi mbuo hlo jienv mingh aqv oc. Liuz aeqv, hnangv se gorngv mbuo daaih mv haih nyanc hnaangx, mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, yie gorngv mbuox mbuo hnangv a'jang mbuo gorngv nor, mbuo mv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo yietv namx hnyouv ndau wuov benx fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo namx hnyouv mingh nor, mbuo mv haih hlo aqv. Yiem naaiv mingh taux wuov maengx, mbuo gorngv jienv mingh aqv dangh yie daaih aengx gorngv taux ga'ndiev maengx wuov da'luoqc zaang nyei 14 yiemc wuov oc. Mbuo daaih mangc taux da'luoqc zaang da'yietv yiemc naaiv ninh gorngv, hnangv naaic oix zuqc jiex da'yietv kang Giduc nyei doz. Giduc nyei doz da'yietv kang Baulo se gorngv taux mbuox ninh mbuo, meih mbuo naaic cuotv mingh, meih mbuo naaic aengx, ninh mbuo naaic benx, ninh mbuo zungv benx fin-saeng aqv, mv baac aengx cuotv Yesu mingh, aengx daaux nqaang daaih jiex da'yietv kang Yesu Giduc nyei doz. Mbuo mv dungx hnangv nor oc, mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv dungx hnangv nor. Cuotv mingh bieqc daaih, cuotv mingh bieqc daaih zoux bun mbuo mv maiv jorm maiv namx nyei liuz nor, mbuo mau oc. Mv baac mbuo oix jorm mv namx nyei, mv baac mbuo oix zuqc ngaengc jienv oc, ngaengc jienv sienx, ngaengc jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo mv dungx namx. Mbuo haih namx njiec nor, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo, bun mbuo haih henv jiex daaih, haih henv jiex daaih, souv jiex daaih, liuz sienx wuonv, sienx jienv mingh. Mv gunv ndongc haaix aqc, ndongc haaix kouv, mv baac mbuo zuqc diev jienv mingh oc. Liuz mbuo mv zeiz gorngv mbuo yietv haiz deix nyungc jauv nor, mbuo ziouc hnangv fu'jueiv wuov oc. Fu'jueiv naaic ninh mbuo hec duqv mv gaengh haih gorngv waac nor, ninh mbuo longx nyei, baac ninh mbuo haih gorngv waac daaih nor, ninh mbuo tiuv za'eix henv nyei oc. Tiuv za'eix henv nyei. Liuz ninh oix haaix nyungc naaic oix siepv nyei, ninh gengh oix longc, gengh oix longc. Se gorngv ninh mv duqv nor, ninh ziouc nyiemv, zeiz hnangv. Ninh ziouc nyiemv, ninh ziouc nduov wuov, dorh ziex nyungc jauv ga'qiex, butv ga'qiex nyei jauv la'haaix daaih lorz. Hnangv nor, mbuo naaic mbuo nyei sienx fim fai mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv naaic maiv zeiz hnangv nor oc. Mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv naaic mbuo oix zuqc nduov wuov yietc kang yietc kang nyei sienx jienv mingh, yietc kang yietc kang nyei laamz jienv mingh. Mbuo nyei lingh wuonh yietc kang yietc kang nyei hlo jienv faaux hnangv nor oc. Liuz da'nyeic yiemc wuov, da'yietv yiemc oc, da'yietv yiemc nyei mingh taux ninh gorngv, jiex da'yietv kang Giduc nyei doz, doz-leiz aengx hungx jienv wuov ndaangc, hungx jienv wuov ndaangc mingh taux ei sienx nyei jauv benx domh mienh, maiv dungx aengx panh pei liepc nzunc gorn-ndoqv, dongh oix zuqc goiv hnyouv guangc maiv lamh longc nyei sic. Naaiv kang se maaih camv dauh mienh nyei hnangv nor, Maaih deix, yie gorngv taux naaiv se maaih deix dorngx nyei mienh hnangv nor oc. Maaih deix baav hnangv. Maaih deix baav haih buangh zuqc hnangv nor. Liuz yiem mbuo naaiv nor mangc gaax, maaih naaiv dauh guei ngaanh youz. Ninh mbuo i dorn, i sieqv diex ganh sienx daaih hnangv oc. Liuz maaih wuov ndau wuov, mv dauh ndau wuov nyei, mv dauh muoc mv buatc nyei orqc. La'jouv wuov dauh muoc cuotv nyei fai? Mv dauh muoc naaiv oc, ninh nyei, oc, ninh ndau wuov ninh ganh sienx hnangv. Ninh ganh sienx, yie gorngv taux naaiv se yietc dauh mienh ganh sienx, mbuo yietc dauh mienh ganh sienx, m'sieqv dorn fai m'jangc dorn ninh ganh sienx daaih nyei ziangh hoc naaiv aengx caux yiem dauh nziez maac oc, ninh ganh sienx hnangv. Mbuo buatc naaiv deix jauv naaiv za'gengh yiem dongh naaiv kang naaiv gengh aqc nyei. Liuz yie gorngv yietc norm nyungc zeiv, yiem wuov Yunh Waac, yiem wuov jiex Mbaanc Kuaang wuov, duqv mbuo mienh muoz hiuv ninh mbuo nyei fai mv hiuv. Ninh nyei gorx naaic heuc Yunh Foux oc. Naaic deix ninh ganh hnangv, ninh daaih taux naaiv daaih ninh sienx, ninh sienx liuz nzuonx mingh. Nzuonx mingh liuz aeqv, ninh nyei auv mv sienx, muoz-doic mv sienx, kungx ninh ganh nduqc dauh hnangv. Ninh oix zuqc guangc Tin-Hungh, oix zuqc guangc Yesu. Liuz buo hnyangx yie mbuo mingh taux wuov, ninh gorngv heuc yie mbuo aengx dorh ninh daux gaux nzunc, zipv nzunc Tin-Hungh, zipv nzunc Yesu. Hnangv naaic nor, maaih deix naaic mv dingc hnyouv hnangv joux Ging-Sou nyei waac gorngv naaiv hnangv eix leiz hnangv deix naaic oc. Ninh aengx jiex da'yietv kang Yesu Giduc nyei doz, aengx goiv hnyouv daaih sienx nzunc Yesu Giduc oc. Hnangv nor, hitv se gorngv naaiv nzunc hnoi ninh sienx naaiv nzunc daaih nor, ninh za'gengh nyei wuonv, za'gengh sienx taux daauh taux mueiz, ninh mv zuqc mv maaih nyungc aqv. Liuz hnangv se gorngv nduov wuov dongh wuov mbuo sienx daaih nyei, mv maaih nyungc la'nyauv nyei jauv, mbuo gorngv jienv mingh, deix Ging-Sou gorngv jienv mingh dangh mbuo buatc aqv oc. Sienx jienv mingh, mbuo bieqc Yesu Giduc nyei guoqv, bieqc Yesu nyei gu'nyuoz daaih, mbuo aengx cuotv mingh. Cuotv mingh aengx wuov nzunc hnoi aqc duqv nyei oc. Aqc duqv nyei. Se gorngv mbuo cuotv liuz, gorngv mbuo mv gaengh hiuv haaix nyungc, hnangv dauh youz naaiv ninh mv gaengh hiuv haaix nyungc, ninh yiem naaiv ninh sienx yietc hnyangx hnangv. Sienx duqv yietc hnyangx hnangv, ninh mv gaengh hiuv haaix nyungc. Liuz aeqv, se gorngv ninh nduov wuov mbuo haaix dauh naaic mbuo sienx daaih lauh aqv, 5 hnyangx, 4 hnyangx, 5 hnyangx, Ging-Sou nyei waac mbuo hiuv nzengc mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo gorngv jienv mingh mv deix Ging-Sou mbuo doqc jienv mingh mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc oc. Wuov, sienx Tin-Hungh, yiem naaiv da'nyeic ninh gorngv, maiv aengx panh pei njaaux jiex wuom nyei leiz. Weic zuqc naaiv nyungc mienh naaiv hnangv gorngv a'jang mbuo gorngv deix naaic ninh jiex wuom nyei leiz mi'aqv. Naaiv Ging-Sou gorngv naaiv ninh jiex wuom nyei leiz mi'aqv oc. A'jang gorngv dauh youz naaic ninh mv gaengh jiex wuom nyei leiz. Ninh naaiv jiex wuom njaaux zuqc jiex, wuov panh pei njaaux zuqc jiex wuom nyei leiz, caux longc buoz maan mienh nyei leiz, caux mienh daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv, caux zuqc Tin-Hungh siemv dingc zuiz weic yietc liuz wuov nyungc jauv. Naaiv se ninh mbuo njaaux taux nyei jauv se gorngv taux mv deix jauv naaiv se meih hiuv mi'aqv. Maiv zuqc mienh aengx njaaux nzunc meih hnangv nor aqv. Wuov nyungc jauv oc, meih hiuv mi'aqv oc. Maiv aengx zuqc mienh ganh daaih aengx njaaux nzunc meih aqv. Liuz weic zuqc meih hiuv mi'aqv oc. Liuz ninh gorngv jienv mingh yiem da'faam wuov, se gorngv Tin-Hungh bun nor, mbuo za'gengh hnangv naaiv nor zoux aqv. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih naaiv nzunc, maaih naaiv nzunc guaiv hnyouv, aengx oix zuqc hnangv nor zoux nor, mbuo zoux duqv nyei oc, mbuo zoux duqv nyei. Se gorngv mbuo nduov wuov maiv zeiz, mbuo la'guaih hnangv nyuoqc, ei Baulo fiev naaiv buonv sou naaiv ninh gorngv mbuo la'guaih hnangv, la'guaih zoux hnangv. Naaiv zoux liuz mv nzunc nduov Tin-Hungh liuz, da'nyeic nzunc mbuo aengx hnangv nor heuc mienh daaih, mbuo aengx hnangv nor nduov nzunc, hnangv nor zoux nzunc. Hnangv nor naaic mv maaih aqv nyuoqc. Baulo gorngv naaiv ninh gorngv mv maaih aqv, mv maaih naaic nyungc aqv. Hnangv nor, liuz mbuo oix zuqc faix fim. Ih ndorm yie weic haaix diuc yie dorh mv yiemc Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc faix fim. Mbuo mv sienx wuonv, mv souv wuonv, mv sienx dingc, mbuo cuotv mingh naaic aqc duqv yiem mv hitv mv deix Ging-Sou taux aqv, norm ziangh hoc taux aqv, mbuo doqc taux naaiv oc. Da'faam yiemc wuov, se gorngv Tin-Hungh, mv zeiz, da'feix yiemc, zinh ndaangc sienx liuz Yesu aengx cuotv mingh wuov deix mienh, hnangv haaix nor haih dorh ninh mbuo guaiv hnyouv nzuonx? Ninh mbuo zipv jiex Tin-Hungh nyei njang yaac seix jiex Tin-Hungh, tin-dorngh daaih nyei zingh nyeic nyei mueix yaac duqv buonc Singx Lingh. Ni, mbuo mangc naaiv da'14 naaiv yiemc naaiv, da'4 naaiv yiemc naaiv, da'6 zaang da'4 yiemc naaiv. Mbuo buatc aqc duqv gau nor, yiem naaiv jiu-baang maaih nyei lorqc. Mv zeiz gorngv yiem naaiv hnangv, ziex norm jiu-baang maaih nyei, mv nyungc mienh naaiv. Mbuo dorh ninh guaiv hnyouv naaic aqc gau, mbuo mingh kuinx ninh, ninh aqc gau, ninh hiuv duqv nzengc aqv. Ih zanc hnangv beiv taux yie ganh, yie gorngv taux yie ganh. Yie yiem naaiv caux jienv meih mbuo doqc Ging-Sou, yiem naaiv dorh mbuo zoux leiz-baaix, njang hnoi yie cuotv mingh naaic, mv zeiz yie haaix nyungc, yie zungv hiuv duqv nyei. Ging-Sou yie yaac haih doqc, nzung yie haih baaux. Tin-dorngh nyei mueiz yie hiuv mi'aqv. Deic nyuoqc nyei mueiz yie hiuv mi'aqv. Hnangv naaic nor mbuo mv dingc, mbuo bieqc Yesu daaih mbuo mv dingc hnyouv souv wuonv, mbuo cuotv mingh naaic, mienh dorh mbuo naaic gengh aqc haic, mienh muoz. Meih mbuo mv dungx, maiv dungx cuotv, mv dungx cuotv Yesu. Tov hnoi-hnoi mbuo haiz mau, hnoi-hnoi tov Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Hnoi-hnoi tov Tin-Hungh dorh mbuo, tov Yesu dorh mbuo yienx mbuo nyei jauv. Yesu daaih yietc nzunc, daic yietc nzunc, dorngx yietc liuz, Yesu fiqv yietc nzunc meih nyei zuiz hnangv, mv maaih i nzunc. Naaiv daaih mbuo doqc jienv mingh Ging-Sou ninh aengx gorngv, se gorngv haaix dauh hnangv nor nor, mbuo aengx zorqv Yesu ding jienv wuov ziepc nzaangc jaax yietc nzunc. Mv maaih hnangv nor. Yesu daaih yietc nzunc dorngx yietc liuz, Yesu fiqv yietc nzunc meih nyei zuiz hnangv, maiv zeiz fiqv i nzunc oc. Hnangv nor, mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou longc jienv haic yiem mbuo ih hnoi mbuo oix zuqc jangx jienv. Mbuo maiv dungx cuotv, mbuo sienx daaih mv gunv mau, mv gunv henv, mv gunv haaix nor dorngx mbuo hiuv, haaix nor dorngx mbuo hiuv, mbuo gunv zoux jienv mingh, mbuo gunv sienx jienv mingh. Se gorngv mv hiuv, mbuo zuqc laanh naaic laanh hnangv Ging-Sou gorngv nor, laanh ceix laanh nyei sienx fim hlo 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 jienv hnangv jangx mbuo gorngv fu'jueiv nor, yietc kang yietc kang yietc kang nyei faaux. Meih mv hiuv meih gunv naaic ganh dauh. Ganh dauh ninh mbuo sienx ndaangc, ninh mbuo hiuv, ninh mbuo benx domh mienh, mbuo benx fu'jueiv, mbuo zuqc gan ninh mbuo nyei nqa'haav oc. Mbuo zuqc manc-manc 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 faaux, manc-manc hlo jienv faaux. Mbuo mv dungx guangc. Se gorngv mbuo guangc liuz, naaic njang hnoi mbuo hiuv duqv ninh nyei mueiz nzengc aqv. Liuz mbuo mv haih, mv maaih haaix dauh daaih kuinx duqv mbuo. Mienh kuinx mbuo naaic mbuo yaac haiz, mbuo yaac hiuv nyei. Mbuo haih dau ninh mbuo nyei. Yie mingh kuinx jiex nyei oc. Yie mingh kuinx zoqc nyei mv baac, zoqc zoqc mv baac maaih biei dauh taux biaa dauh nyei mienh dongh naaiv nyungc mienh. Dongh wuov sienx liuz lauh aqv, Ging-Sou ninh hiuv aqv. Naaiv nyungc mienh, mbuo maaih deix naaic, mbuo mingh kuinx naaic, yie gorngv naaic, yie weic diuc yie kuh jatv. Mbuo mv haih gorngv hingh ninh aac. Dongh ninh hiuv liuz Ging-Sou nyei waac ninh hnoi-hnoi doqc aqv. Nyungc mienh maaih deix mienh naaic ninh doqc gauh camv mbuo. Ninh hiuv gauh camv mbuo. Liuz mbuo mingh kuinx ninh naaic, ninh aqc duqv mv dorh ninh nzuonx. Hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor oc. Aqc duqv dorh ninh nzuonx. Kuinx mv duqv ninh bieqc hnyouv. Ninh mv zeiz mv bieqc hnyouv, ninh bieqc hnyouv nyei, ninh hiuv nyei. Mbuo gorngv baengc, gorngv haih taaih baengc. Mbuo gorngv ninh mv bieqc. Ninh, mbuo gorngv haaix ndau ninh maaih wuov dau, mbuo mv haih dorh mv duqv ninh nzuonx. Naaiv Ging-Sou gorngv naaiv daaih gengh zien zeiz haic oc, mienh muoz oc, gengh zien zeiz haic, gengh zien zuqc haic. Yie mingh kuinx haih jai gorngv nor zoqc mv baac biaa dauh naaic mv maaih dauh nzuonx oc, mv maaih dauh nzuonx. Maaih dauh nor, yie gorngv yietc dauh nor, yie mingh kuinx ninh mingh zoux leiz-baaix hnangv. Aeqv, ninh sienx Tin-Hungh nyei. Ging-Sou ninh hnoi-hnoi ninh doqc, ninh doqc gauh camv mbuo, ninh nyei ziangh hoc gauh camv mbuo, ninh yiem biauv hnangv, ninh mv nangc zoux gong. Ninh yietc hnoi naaic mv hiuv duqv ninh doqc naaiv yietc Ging-Sou naaiv mbu'ziex zaang, mbu'ziex buonv oc. Mv baac ninh mv mingh zoux leiz-baaix. Yie mingh kuinx oc. Liuz kuinx heuc ninh nzuonx daaih caux jienv mingh zoux leiz-baaix. Ninh gorngv daaih nyei waac mbuo mv maaih dorngx dau ninh. Liuz maaih deix naaic, maaih wuov deix naaic, mingh kuinx ninh mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo sienx gau cuotv mingh, 5 hnyangx, 6 hnyangx, 7 hnyangx la'haic ninh mbuo cuotv mingh. Kuinx naaic ninh mbuo mv oix nzuonx. Ninh mbuo maaih dorngx gorngv, ninh mbuo maaih dorngx jaiv sin. Yiem naaiv Ging-Sou ninh mbuo hiuv nzengc aqv, ninh mbuo maaih dorngx jaiv sin. Mbuo mv maaih dorngx gorngv ninh mbuo. Za'gengh aqc duqv nyei. Mienh muoz, mbuo oix zuqc, mbuo sienx daaih naaic mbuo oix zuqc mau buangh ziex nyungc Ging-Sou gorngv naaiv, yie gu'nyuoz naaiv Ging-Sou gorngv naaiv ziex nyungc jauv taux mbuo nyei maengc, mbuo zuqc qaqv borngz. Oc, mbuo zuqc longc qaqv borngz taux hingh. Maaih ziex nyungc gan jienv mbuo nyei nqa'haav daaih, mbuo mv dungx huin nqaang mangc. Oc, beiv taux mbuo mv gaengh sienx wuov zanc nyei jauv, maaih ziex nyungc jauv naaic, mbuo za'gengh sienx liuz naaic mbuo oix zuqc guangc deix jauv. Nor ninh gan jienv mbuo nyei nqa'haav daaih, maaih mienh dorh daaih yuoqc jienv mbuo, mv baac dongh wuov mbuo mv gaengh sienx Yesu wuov zanc wuov, ninh mbuo liemh zungv oix mbuo mingh caux ninh mbuo yiem naaic. Mv baac ih hnoi meih sienx liuz Yesu, ninh mbuo dorh daaih zutc jienv meih nyei nqa'haav daaih, dorh daaih yuoqc meih, dorh daaih yuoqc meih mingh caux ninh mbuo. M'deix dorngx naaic mbuo mau gau, m'deix dorngx naaic mbuo mau gau. Mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh bieqc daaih zoux gong yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, dorh jienv mbuo, liuz mbuo cingx daaih haih hingh duqv jiex m'deix jauv. Yesu Giduc ganh nyei Singx Lingh, Yesu Giduc ganh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo haih hingh duqv jiex hnangv. Maiv haaix nyungc haih hingh duqv jiex. Daux gaux mbuox Tin-Hungh dorh mbuo hnoi-hnoi yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, zoux gong dorh mbuo, Singx Lingh zoux jienv gong yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo cingx daaih haih wuonv oc. Liuz mingh taux da'hmz wuov yiemc, da'hmz yiemc naaiv ninh gorngv, yaac duqv seix jiex ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac maaih mueiz doqc longx nyei, yaac duqv seix jiex nqa'haav wuov gitv lungh ndiev nyei qaqv. Nqa'haav gitv lungh ndiev nyei qaqv se hiuv duqv nqa'haav naaic maaih haaix nyungc sic daaih, hiuv duqv tin-dorngh yiem haaix, deic nyuoqc yiem haaix, ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou weic zuqc Ging-Sou njaaux nuqv bun ninh mbuo buatc deix, buatc taux nqa'haav hingv tin-dorngh maaih njang-laangc, deic nyuoqc oix zuqc siouc kouv, mv baac ninh laengz mingh deic nyuoqc nyei. Ninh laengz mingh deic nyuoqc nyei. Ninh mbuo naaic mbuo dorh ninh naaic ninh hiuv mi'aqv, hiuv duqv deix mueiz mi'aqv. Ninh ganh ninh mv oix mingh wuov tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx aqv. Ninh daaux nqaang mingh wuov deic nyuoqc nyei dorngx hnangv. Liuz ninh laengz mingh naaic hnangv, weic zuqc deix jauv naaic maiv maaih haaix nyungc daaih kuatv zuqc ninh. Liuz ninh haiz Ging-Sou njaaux ninh wuov deix jauv wuov torngv zuqc ninh. Liuz ninh haiz kuh mingh nyei, kuh mingh nyei. Liuz ninh mv dangv zuqc ninh aqv. Wuov nzunc hnoi nor ninh, mbuo mingh gorngv naaic ninh hiuv nzengc mi'aqv. Nqa'haav laai se Yesu daaih dingc zuiz. Meih jiex Yesu nyei nza'hmien, yie jiex Yesu nyei nza'hmien. Meih sienx Tin-Hungh yaac jiex naaic. Yie mv sienx yaac daaih jiex naaic. Meih sienx mingh duqv, mbuo buatc wuov maaih norm nyungc zeiv oc, ninh mbuo zoux norm nyungc zeiv daaih. I diuh jauv, wuov maengx wuov Yesu ziepc nzaangc jaax jaax jienv mingh wuov, liuz wuov ndiev, wuov diuh jauv njiec wuov ndiev deic nyuoqc oc. Wuov diuh jauv njiec wuov ndiev douz zieqc jienv njunh njunh nyei dorngx. Wuov diuh mingh wuov gu'nguaaic nda'haaix kuh yiem, nda'haaix longx, nda'haaix njang, nda'haaix kuh yiem nyei dorngx, mv maaih douz, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv, mv baac lauh lauh duqv dauh jiex hnangv. Liuz ga'ndiev wuov mienh ndunh ndunh nyei mingh, mbuo buatc nyei hnangv. Naaiv ninh ginv mingh naaic mi'aqv. Ninh ginv mingh naaic mi'aqv. Liuz mv gunv ndongc haaix longx, gu'nguaaic ndongc haaix longx, ninh haiz maaih ziex nyungc jauv aqc nyei hnangv Ging-Sou yiem wuov Hipv^lu, yiem Matv^tai Sou Yesu gorngv wuov oc, bieqc hemx wuov dauh gaengh wuov oix zuqc mbengx jienv mingh, oix zuqc borngz jienv mingh, se maaih ziex nyungc jauv. Mbuo nyei maengc naaiv oix zuqc buangh ziex nyungc jauv taux mbuo. Liuz aeqv, dongh wuov mbuo mv sienx Tin-Hungh nor mbuo zoux duqv nyei, nyungc-nyungc mbuo zoux duqv nyei. Cuotv liuz mbuo daix mienh, cuotv liuz mbuo zoux zuiz dorngc mienh, zoux zaqc, mbuo yungh in ziex nyungc jauv hungh jaa nyei leiz gunv jienv mbuo hnangv. Mv zeiz cuotv liuz mingh wuov buoqv hnangv nyungc zeiv mbuo gorngv taux mingh mbuo nyei, mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, mbuo mv mingh hienx mienh nyei auv, mv mingh caux, mv mingh hopv diuv zoux wuov pli plaaix nyei waac, ndouv zinh ziex nyungc jauv naaic mbuo mv mingh zoux deix. Liuz naaic deix naaic aqc bun mbuo, liuz mbuo haiz naaic diqv dien hnangv, mv baac mbuo guangc mv duqv. Longx jiex wuov norm dorngx, tin-dorngh guoqv mbuo corc mv mingh. Mbuo oix mingh njiec wuov deic nyuoqc, njiec wuov maaih douz nyei dorngx, laaix ganh laengz mingh naaic. Ih hnoi mbuo oix zuqc faix fim, mbuo mv deix mienh muoz naaiv, yie kuinx meih mbuo, longc mv deix Ging-Sou nyei waac kuinx mbuo. Mbuo oix zuqc souv wuonv ziangh jienv yiem Yesu gu'nyuoz. Mbuo mv dungx, mbuo bieqc Yesu nyei guoqv daaih, mbuo mv dungx cuotv. Se gorngv mbuo cuotv mingh, mbuo zuqc mingh deic nyuoqc naaic gengh kouv haic nyei dorngx oc. Mv maaih mienh kuinx mbuo, mbuo hiuv mi'aqv. Mienh kuinx mbuo, mbuo mv oix aqv. Hnangv nor, mbuo namx mingh wuov nzunc hnoi naaic, hnangv jangx maaih eix leiz mbuo mienh nyei waac gorngv naaic hnangv jangx maiv nangc kuh ziangh daaux nqaang oc. Maiv nangc kuh ziangh daaux nqaang. Aengx maaih camv nyungc camv dauh, yie buatc taux nor se ninh mbuo nyei eix leiz naaic mv nangc bun ziangh daaux nqaang aqv. Hnangv nor, liuz maaih deix naaic diev jienv. Yie mv zeiz gorngv se yie gorngv yie mingh kuinx taux i biaa dauh naaic ninh dauh dauh hnangv nor. Mv baac maaih deix naaic ninh diev jienv nyaiv nyei oc, nyaiv nyei mv baac ninh mingh wuov ninh nqa'haav naaic jiex jiez gorn naaic ninh zueiz nqa'haav maengx gunv zoux gunv zoux gunv zoux gunv zoux naaic ninh guenx jiu-baang mienh liuz, wuov nzunc hnoi naaic ninh longx daaih, ninh aengx zuoqc daaih, caux jiu-baang mienh zuoqc daaih nor, maiv haaix nyungc aqv, mv jangx taux duqv wuov deix mi'aqv. Mbuo haih hnangv nor nor longx jiex, mv baac camv buonc mienh naaic mv haih hnangv nor. Zoqc nyei dauh baav hnangv oc, dauh baav ninh haih nzuonx daaih hnangv nor hnangv. Hnangv nor mbuo oix zuqc faix fim. Ih ndorm mbuo doqc mv deix Ging-Sou nyei waac naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo, mbuo mv dungx cuotv Yesu, mv dungx cuotv mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo bieqc Yesu nyei guoqv daaih mbuo mv dungx cuotv, mbuo mv dungx cuotv aqv. Mbuo zuqc souv wuonv, sienx wuonv, mv gunv maaih ziex nyungc jauv mau nyei, kouv nyei, bun mbuo oix zuqc diev, mv baac mbuo oix zuqc diev taux daauh taux mueiz, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Yiem naaiv mbuo buatc taux yienc yiemc Ging-Sou yiem 14 wuov yiemc. Naaiv yietc dauh mienh, mv dauh mienh naaiv ninh yietc fih hnangv nyei buangh ziex nyungc jauv camv nyei mv baac ninh, wuov Tin-Hungh laengz jienv bun fuqv ninh, ninh za'gengh longc qaqv nyei diev jienv taux naaic duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Yiem da'luoqc zaang da'14 yiemc naaiv yie doqc deix bun mbuo muangx gaax. Ninh gorngv mbuox Apc^laa^ham, Yie zungv oix ceix fuqv bun meih, yaac oix bun meih maaih zeiv-fun camv. Mv joux waac laengz bun Apc^laa^ham. Apc^laa^ham se yietc dauh nduov wuov sienx fim longx nyei mienh, mv baac ninh zuqc buangh ziex nyungc jauv. Mv baac ninh diev jienv taux naaiv, Tin-Hungh laengz bun ninh nyei waac, ninh za'gengh nqa'haav naaic ninh za'gengh duqv zipv. Nqa'haav ninh za'gengh duqv zipv. Hnangv mbuo nyei maengc naaiv, Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo, mbuo sienx nyei, Tin-Hungh oix bun mbuo nyei jauv oc. Liuz da'luoqc yiemc, ninh gorngv, Se gorngv seix liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu, maiv sienx, za'gengh maiv haih noic, maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx aqv, nzuonx, weic zuqc ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei Dorn aengx ding jienv ziepc nzaangc jaax, bun ninh dorng zuangx zuqc nyaiv. Naaiv nyei eix leiz se maiv zeiz gorngv ninh zorqv Yesu mingh ding zuqc ziepc nzaangc jaax. Se gorngv ninh cuotv Yesu mingh liuz, nqa'haav naaic ninh aengx goiv hnyouv cuotv mingh, goiv hnyouv cuotv mingh, goiv hnyouv nzuonx daaih naaic, hnangv jang ninh nyei eix leiz hnangv jang. Sienx liuz Yesu, Yesu duqv nzaaux meih nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax cuotv wuov deix nziaamv, liuz wuov deix nziaamv, meih longc Yesu nyei nziaamv nzaaux liuz meih nyei zuiz mi'aqv. Mv nzunc hnoi meih mv sienx, meih aengx dorh mingh hnangv jang dorh mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Nqa'haav meih aengx goiv hnyouv daaih aengx longc Yesu nyei nziaamv, aengx nzaaux meih yietc nzunc zuiz, meih aengx nyiemc zuiz, goiv hnyouv nzuonx hnangv nor. Deix Baulo gorngv nyei jauv se nyei eix leiz se hnangv nor. Meih sienx mi'aqv, guangc mingh, aengx daaux nqaang daaih sienx. Sienx liuz aengx guangc, guangc mingh aengx daaux nqaang daaih sienx. Naaiv nyei eix leiz se hnangv nor oc. Hnangv jang zorqv Yesu aengx ding jienv ziepc nzaangc jaax liuz aengx mingh longc Yesu nyei nziaamv aengx nzaaux nzunc meih nyei zuiz, aengx goiv hnyouv nzunc. Hnangv jang eix leiz hnangv nor oc. Da'cietv se ninh gorngv haaix nzong ndeic zanc-zanc cuotv duqv mbiungc wuom longx, se maaih Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei sienx fim. Haaix nzong ndeic se ndeic se beiv taux mbuo nyei, mbuo mouz laanh mienh. Ninh gorngv haaix nzong ndeic zanc-zanc duqv wuom longx, duqv mbiungc wuom longx, gaeng-zuangx ziouc cuotv longx, weic tengx zoux ndeic nyei mienh. Wuov nzong ndeic duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo zanc-zanc sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo oix zanc-zanc hoqc hiuv, zanc-zanc doqc Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei maengc, zanc-zanc gan longx Yesu, gan longx Tin-Hungh. Hnangv naaiv yiemc Ging-Sou gorngv nor, duqv mbiungc wuom yungz, wuov nzong ndeic nyei ga'naaiv gaeng-zuangx ziouc longx. Se gorngv mv maaih gaeng-zuangx naaic, mbuo zuangx nyei nyungc zeiv nyungc-nyungc yaac daaih fih hnangv lorqc. Gorngv mbuo zuangx jienv mv maaih wuom njiec nor, longx nyei haic. Daic nzengc, nqaai daic nzengc, ziex hlaax nyeic mv maaih wuom nor, daic nqaai nzengc, mv duqv nyanc aqv oc. Mbuo buatc taux mbuo nyei gaeng-zuangx naaic, mbuo yaac hiuv duqv naaiv ninh yaac, mv yiemc Ging-Sou ninh yaac fiev gorngv taux mbuo nyei maengc se hnangv naaic gaeng-zuangx nor. hnangv ndeic nor, zuangx jienv miev, zuangx jienv ga'naaiv. Meih nyei sienx fim, meih maiv zanc-zanc hoqc hiuv, mv zanc-zanc hlo jienv faaux, mv zanc-zanc sienx wuonv. M'daaih hnangv ndeic mv maaih wuom yungz, ndeic mv maaih nduov wuom daaih yiemx. Ninh maiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc. Ninh maaih, ninh kungx nduov wuov zoux jienv zuiz mingh. Ging-Sou njaaux mbuo maiv dungx zoux haaix nyungc waaic nyei sic, mv baac ninh zoux jienv mingh. Ninh cuotv hnangv cuotv jienv miev, cuotv njimv, cuotv miev nyei eix leiz se nduov wuov maiv zeiz mbuo siou, maiv zeiz mbuo nyanc nyei ga'naaiv oc. Naaiv deix se benx nduov wuov Ging-Sou gorngv taux ninh beiv taux se benx njimv benx miev oc nyei jauv. Se gorngv meih nyei sienx fim naaic meih mv bun Tin-Hungh longc hnangv nor oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo mangc jiex mingh da'juov yiemc wuov. Yiem da'betv yiemc nyei nqa'haav laai naaiv lorqc. Ninh gorngv taux maiv lamh longc naaiv se naaiv nyungc jauv naaiv deix naaiv nyungc sienx fim naaiv se Tin-Hungh, ninh gorngv taux maiv lamh longc. Aav lamh deix zuqc zioux aqv. Nqa'haav ziouc zuqc douz buov qui nzengc. Naaiv nyei eix leiz se ninh mv sienx, ninh nqa'haav laai naaic Tin-Hungh dingc zuiz nor ninh zuqc dingc, zuqc bieqc naaic aqv. Zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc siouc kouv aqv hnangv nor. Liuz yiem naaiv da'juov yiemc ninh gorngv hnangv naaic oix zuqc, gorx-youz aah, hnamv haic nyei gorx-youz, gorx-youz aah, maiv gunv yie mbuo hnangv naaiv nor gorngv, yie mbuo sienx dingc weic meih mbuo duqv njoux nyei mienh, duqv njoux, meih mbuo oix zuqc duqv gauh longx nyei sic. Mv zeiz, weic zuqc meih mbuo duqv njoux, meih mbuo oix duqv gauh longx nyei sic. 10 wuov yiemc wuov, Tin-Hungh se baengh fim nyei. Ninh maiv haih la'kuqv meih mbuo zoux nyei gong, yaac maiv la'kuqv meih mbuo bun cing meih mbuo hnamv ninh, dongh meih mbuo tengx ninh nyei mienh, yaac zanc-zanc tengx jienv mingh. 11, yie mbuo oix meih mbuo mouz laanh fih hnangv nyei jorm hnyouv taux setv mueiz, weic bun meih mbuo za'gengh duqv dongh meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei. Naaiv mbuo mouz dauh hnamv jienv oix mbuo dauh dauh hnangv nor duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Dongh wuov Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo wuov, ninh gorngv laengz bun mbuo maaih tin-dorngh guoqv, laengz bun mbuo maaih nduov wuov zingh nyeic. Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo wuov. Tin-Hungh laengz bun mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zingh nyeic, mv baac yiem wuov tin-dorngh Ging-Sou laengz jienv gorngv, se gorngv mbuo sienx wuonv sienx longx Tin-Hungh, mbuo oix duqv zingh nyeic. Oix duqv zingh nyeic, mv hiuv duqv Tin-Hungh bun haaix nyungc. Mv baac mbuo oix zuov jienv duqv naaic hnangv nor. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo yie dorh yietc joux setv mueiz wuov 11 wuov yiemc wuov gorngv taux mbuo maaih lamh hnamv, mbuo za'gengh oix duqv nyei buonc naaic, mbuo za'gengh hnamv dingc naaic oc. Mbuo hnamv dingc mbuo sienx Yesu daaih, tin-dorngh nyei guoqv mv zuqc gorngv haaix nyungc. Tin-dorngh nyei guoqv caux deic nyuoqc, deic nyuoqc yietc liuz, tin-dorngh yietc liuz. Tin-dorngh duqv yietc liuz nyei maengc, deic nyuoqc yietc liuz siouc kouv nyei dorngx. Mbuo oix duqv nyei tin-dorngh guoqv. Meih mbuo mienh muoz mv deix yietc zungv caux jienv yie yiem naaiv, mbuo njang hnoi lomh nzoih nanv jienv buoz, ken jienv buoz, yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv. Aamen nyei fai? Aamen oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, 12 wuov yiemc mbuo gorngv taux yie mbuo maiv oix meih mbuo zuonc dongh maiv maaih sienx fim, yaac tov zuiz oc, yie mbuo maiv oix meih mbuo lueic, mv baac oix meih mbuo zuonc dongh maaih sienx fim yaac longc noic zuov wuov deix nyei nyungc zeiv, ziouc duqv siouc Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Mbuo mv dungx zuotc dongh wuov mv maaih sienx fim nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux nyei sic ziex nyungc maiv horpc nyei wuov deix, mbuo oix zuqc zuonc dongh wuov maaih sienx fim nyei wuov deix mienh nyei buonc. Mbuo oix zipv dongh deix fuqv oc, dongh deix fuqv naaic mbuo oix duqv zipv naaic deix oc. Tin-Hungh laengz bun nyei mbuo oix zuqc duqv zipv. Mbuo mv dungx zuotc dongh wuov mv maaih sienx fim nyei mienh. Mbuo zuqc zuotc maaih sienx fim nyei mienh oc. Hnangv nor, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dongh wuov ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo sienx fim mau, mbuo sienx daaih naaic maaih ziex nyungc mienh. Maaih deix naaic dongh jangx mbuo gorngv buov jauv wuov ninh mbuo zoux jienv mingh, ninh mbuo nyei nzuih sienx. Ninh mbuo yiem jienv jiu-baang nyei, mv baac ninh mbuo nyei nzuih naaic nyiemc sienx Yesu nyei. Cuotv ndau ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mv baac baamh gen mv benx nyei sic, dongh wuov Ging-Sou njaaux mbuo mv dungx zoux naaic deix sic ninh mbuo zoux jienv mingh naaic, mv deix naaic mbuo mv dungx zuotc ninh mbuo. Mbuo mv dungx zuotc ninh mbuo. Se gorngv mbuo zuotc jienv ninh mbuo mingh nor, mbuo mv duqv zipv dongh ih zanc Ging-Sou njaaux mbuo naaiv deix oc. Mv duqv zipv dongh ih zanc Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, nqa'haav mbuo oix duqv nyei buonc naaic se tin-dorngh guoqv nyei buonc. Liuz aeqv, caux jienv Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo mv hiuv duqv zingh nyeic Tin-Hungh bun haaix nyungc. Tin-Hungh gorngv ninh yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv ninh oix bun norm jiem-ningv. Se gorngv haaix dauh mbuo siouc, haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz naaic, ninh oix bun norm ningv mbuo. Fih ndaangc hnoi I^saa^laa^en Mienh norm ningv naaic se ninh mbuo hungh ndongx nyei muoc, hungh diex ndongx nyei muoc. Liuz aeqv, ninh mbuo Yesu dorh norm mv joux waac daaih beiv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix duqv naaic norm ga'naaiv oc. Hnangv nor, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, ih ndorm mbuo duqv muangx Ging-Sou nyei waac njiec mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Mbuo aengx juangc jienv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv daux gaux lorqc. Daux gaux liuz weic Ging-Sou liuz mbuo daaih baaux nzung oc. Mbuo aengx juangc jienv daux gaux weic Ging-Sou. Mv benx nyungc, mv benx nyungc, mv benx nyungc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec Ziouv, bun yie mbuo yiem naaiv duqv hoqc taux Ziouv nyei waac, yiem naaiv Hipv^lu Sou. Ih ndorm yie mbuo gorngv nyei camv nyungc jauv taux yie mbuo nyei sienx fim. Yie mbuo hnangv nor deix sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv nor deix ziangh jienv yiem Ziouv Tin-Hungh, maiv bun yie mbuo nyei sienx fim mau njiec. Ziouv aac, tov Ziouv dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, yaac tengx duqv yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv souv wuonv, mv bun yie mbuo mau njiec. Ziouv aac, yie mbuo oix zuqc hnangv fu'jueiv nor yietc kang yietc kang nyei faaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih ndorm yie mbuo zorqv mv deix Ging-Sou nyei waac bun Ziouv maaih ganh porv mengh njaaux yie mbuo yaac dorh yie mbuo ziangh jienv yiem yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo zorqv fungx bun Ziouv meih tengx yie mbuo oc. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx daaih baaux nzung, baaux nzung liuz dangh mbuo daux gaux weic. Gorngv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc daux gaux nor mbuo daux gaux weic. Ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix nzuonx daaih loh, mv nzunc hnoi ninh mbuo mingh gauh nziouv deix mbuo mingh. Mbuo baaux diuh nzung yiem 73 wuov nzung ndaauv oc. Nzung ndaauv 73 oc. Naaiv yie maaih nyei, yie ziux jienv ndau maaiz naaiv bun mbuo mangc. Sing hnaangx oc, sing hnaangx oc nziex. Oc, nduov muoz aac, sing hnaangx, ninh mbuo nyanc sing hnaangx oc. Yie mbuo zungv mingh nyanc sing hnaangx, mv baac ih ndorm yie mv fungc zoux, yie oix zuqc dorh mbuo zoux leiz-baaix nor, yie zungv duqv mingh nyanc naaiv. Ninh mbuo nyanc sing hnaangx oc. Yie mv benx nyungc lorqc, yie fih hnangv nyei, yie bieqc hnyouv taux gorngv ninh mbuo nyanc sing hnaangx se yietc nyungc jienv nyei jauv, mv baac mbuo, ninh mbuo, mbuo nyei mienh muoz, mbuo nyei mienh muoz dorh mbuo, mbuo nyei sienx fim gauh longc jienv jiex oc, gauh longc jienv jiex nor yie mv mingh oc. Gauh longc jienv jiex oix meih mbuo caux jienv yie buoqc zaangc Tin-Hungh nor yie mv mingh oc. Naaiv 73 oc, mienh muoz aac. 73 oc, 73 nzung ndaauv. Gorngv bun yie sienx wuonv yaac maiv hungh huotv oc. Naaiv mbuo baaux mbuo, naaiv yie baaux diqv din bun mbuo muangx liuz dangh mbuo haih gan jienv oc. Bun yie sienx wuonv yaac maiv hungh huotv nor oc. Mbuo daaih caux jienv baaux oc. I buo. Bun yie sienx wuonv yaac maiv hungh huotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv nzauh gaux haih oix daic, bun yie maiv haih gamh nziex. Doqc Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngormx, maiv gunv Ziouv mborqv njaaux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kaux Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh jorm haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv sic haeqv mienh yie ziouc tov, cuotv sic haeqv yie ziouc tov Njoux Ziouv, tengx yie hnyouv henv kaux Ziouv. Maiv gunv mienh gorngv sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yienx jauv. Tov Ziouv tengx yie mbuo, tov Ziouv tengx mbuo dauh dauh sienx longx, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, mbuo cingx daaih haih yiem, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv baamh gen, se hnangv deix yiem tin-dorngh. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, mbuo ndorm baaux nyei nzung yaac mbuo buoqc zaangc Ziouv nyei ziangh hoc se mbuo naaiv, mbuo qiemx zuqc haaix dauh qiemx zuqc daux gaux nyei jauv nor, mbuo norm ziangh hoc mbuo cuotv qiex daaih mbuo juangc jienv daux gaux oc. Juangc jienv daux gaux liuz mbuo daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc liuz mbuo hitv oc. Oc, kuaaiv waac daaih oc, nzunc hnoi kuaaiv waac daaih mbuo mangc gaax mbuo haaix dauh maaih qiemx zuqc daux gaux nyei jauv nor mbuo daux gaux liuz mbuo aengx baaux diuh nzung oc. O, daux gaux, daux gaux weic haaix nyungc, daux gaux tengx nyungc. O, zeiz, zeiz nyei hnangv nor. Daux gaux weic jienv oc, daux gaux tov Ziouv tengx jienv. Wuov daux gaux weic wuov dauh, maaih nyungc fai? Hnangv nor, tov Tin-Hungh tengx jienv oc, Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo mv haih haaix nor zoux mv baac mbuo mbuox Tin-Hungh gaax, Tin-Hungh guaiv ninh mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Maaih deix mv haih kuaaiv waac fai? O, meih youz aac, meih daux gaux weic haaix nyungc fai? O, o, laengz zingh oc, laengz zingh oc. O, haiz nyei. Yie tov youz tengx yie daux gaux deix nyei gu'nguaaz i dauh dorn wuov, dorn wangc tengx dorn daan wuov njoux. Yie hiuv Ziouv. Nyei dorn wangc hnyangx.